Na ndereti yo nigukorwo igithie na mbere na no irathie na mbere mwena ucio wa Senate na ni wega tukorwo tukiona mbica cia hau gabere kuria mucii wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala uria kuratuika maabithaa kuma kwa ruhonge rwa urugamiriri wa DCI nimegwikinyitie ku makienda kumugiriria dakaume mucii gwake na makienda kumuikia ngono icio mbica urona kana mbica icio urona ni cia hau gabere kuma kwa mucii kwa seneta wa Kakamega. Ririkana seneta wa Kakamega ni umwe wa team Kenya ale maratongorio ni seneta wa guku Nairobi Johnson Sakaja na mena mendekithia mao na tuguthie na mbere gukorwo tukimenya ati aige ao marauga ati ungikorwo maseneta matigukorwo mekinyitie senate makona ni wega nderetio ikorwo igitirihio kana ikiaga guthie na mbere nginya maseneta aria marikitie gwikio ngono makinye ku kuratuika ati na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ekugite ati thirikari ina mubango wa kuhuthira mahaki mahahura na ruhonge rwa DCI gutigirira ati giikaro kia umuthi gikiambiriria maseneta mugwanja gatagati ka acio othe 27 maria marang'ethanira na mubango uyu ni megukorwo macenjetie murugamo wao. Mbica icio urona ni cia kuma mucii gwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala. Tugukorwo tugithie na mbere gukurehera mbica icio na nderetio ohuria irathie na mbere. Ririkana ino ni ndereti ya ugai wa besha na tugukorwo tugikurehera mau mothe makiuma mwena ucio wa Senate.